I, os wedi ardal y hen Peirannau, mae rhaid ti gael sgwrs efo Emyr Owen, neu Ems 35, a dwi wedi ffindio fo yn ganol, coeliwch chi fydd, y 35s, y Massive Ferguson's 35. Ia. Ti'n o lew, Emyr? Dwi'n gyrru da, diolch yn fawr. Da iawn. O ti'n dy holl agoniant fan hyn yn ganol y tractors yma? Ynddo'n ganol y tractors ac yn enwedig yn ganol yr N35s. Be sy'n un o mor arbennig te? O, mae'n tractor braf i gweithio ni hi. Mae bob dim mor hwylus, dim o'r electronics newydd yma. Sy'n angen nhw'n ei gael cadw? Hawsach i'w trwsio. Hawsach i'w trwsio, mae'r ffarmwr ei hun yn gallu trwsio hi nhw. Yndi. Di chwarae teg. A mae nhw, os ti'n meddwl am tractor, mae o y darlun sy'n gen ti'n dy ben bron yn dydi o'r hen dyddi. O'r hen, yndi. Gwerth i weld ydyn nhw. Mae yna amrywiaeth o steil a mae yna waniaeth yn y safon, ond mae yna un ar y pen yma. Oes. Mae hwnna'n arbennig iawn a ti sy'n gerchen hon. Hon yw yn delight i. Aw ie. Be di hanes hon te? Wel, yr N35 4-cylinder di hon. Di hon yn 4-cylinder? Pedair cylinder. Tair cylinder ydi. Oce. Mae hon yn 4 cylinder. Oedd yn ddipyn yn anodd i'w thanio. Hon di? Yn ei dydd. Oedd isi start neu rhedag i lawr ochr bryn. Neu rhywbeth felly thanio hi. So ni wedi gwerthu sy'n mynd tanio, ond e? Na, ond dyna oedd y drwg. Pan ddoth hon, mi brynodd yn had a'n haidi. Cyn i mi gael angeni 1968, tractor o gwneuthuriad 1957, mis Awst 1957 gwneithwyd hon. Right. A wedyn fydd hon yn 68 oed mis nesa. Daw. Bydd. Asgo, mae'n edrych mewn cyflwr gwych. Ond mae di newid lliw gwbl o weithiau. Mae di newid lliw. Dyma oedd y lliw gwreiddiol ddoth i allan o ffactri yn Banarlen. Right. Ond am o'n nhw'n anodd i tanio, mi nath y cwmnia gwerthu nhw, newid i lliwio nhw. Hawsach i danio os dyn nhw'n goch? Na, hawsach twyllo dwi'n meddwl. O, reit. Ia. A mae yna dystiolaeth fan hyn bod wedi bod yn goch. Mae hwnna'n lun gwych. Hwnna'n lun, yndi, o'n i ryw 6 oed yma, dwi'n meddwl, yn ista'r lun yn had, yn chwalu gwair yn y ffarm yn Griciath. Gwych iawn ynddo. Nostalgia fan hyn. Nostalgia go iawn, oed. Reit, Hems, o'ch chi'n dweud bod anodd i'w thanio. Awyr o sgyn na niwa be ddigwydd. Wel, ia, mi fydd yna ddipyn o fwg. Wel, dwi'n mai bwsio, hwch chi'n maint ei danio, os na danio thi roi bws i chi. A'r ochr yma. Ia. Watchach bod i allan o ger i gychwyn. Ynddi. Mae eisiau hitar da iddi. Mae'n gynnes iddi. Mae'n gynnes bora yma, yndi. Sa ddim esgusodion. Mae'n rhoi hitar golew iddi hi. Reit o. Neu siw bot hi'n. Cofiwch bod y sioe'n gorffen heno. Yndi, mae'n to gloedd na fawr. Cest. A ni ddim gwneud ar hwnna. Driwn ni eto. Ia. A ni'n deitha chi fanna ddigon o fwg o hynny. Rwch chi'n go arall ni ac yn ei weld beth ddigwydd, neu pws fi ddi. Cest. O, Emyr, anghofiwch chi. Anghofiwch chi. Dim yn chwarae gyda dim o'r yma. Ond mae werth i gweld beth bynnag a mae'n neis bod chi dod e lawr y holl ffordd o Ben Llŷn. Yndi, da ni wedi cael cysur iawn ar y stonding ar hen tractors yma, wedi cyfarfod lot o bobl o bob cwr o'r wlad, bob cwr o'r byd ydy'r gwir. A dyna gyd sy'n bwysig. Ia. Diolch am y sgwrs. Croeso'n tad. Diolch yn fawr iawn.